Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 540 пин гектар ҫинче тӗш-тырӑпа ытти ҫимӗҫсем туса илмелле. Вӗсенчен 310 пин гектарне ҫуракине акса-лартса ӗлкӗрмелле. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ еплерех пынине Мальвина Петрова корреспондентпа Игорь Зверев оператор Красноармейски районне ҫитсе тишкерчӗҫ. 31-ри хастар ертӳҫӗ аллинче 6 пине яхӑн гектар ҫӗр. Вӗсенчен 2 пинӗшне шуратма пахалӑхлӑ вӑрлӑх, 900 тонна яхӑн им-ҫам, 75 тонна майлӑ тимӗр утсене сӗрсе ҫунтармалли хутӑш туянса хунӑ та ӗнтӗ. Хӗлӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗ трактористсем те хурҫӑ урхамахӗсене утланса уя тухма авӑрланнӑ. Ҫӳллӗш самый максимальный мӗн чул ҫӗклеет? 7 метр ҫӳллӗш ҫӗклет. А ковшӗ ҫине мӗн чул хураять? 3 тонна. Иртнӗ хӗллеренпе кунта тӗпленнӗ вӗршенӗ GCB 541 урхамахра кӑлтӑк тупма йывӑртарах. Пӗтӗмпех пур. Кондиционер пур, печка пур, вентилятор пур, пӗтӗмпех веҫех хатӗр. Только кнопка анчах пусса ларатпӑр. Иртнӗ ӗмӗртенпех анасене сухаланӑ, ҫавӑнпа ӗшеннӗ кӑвак утсене вара тимлӗх ытларах кирлӗ. Чӑнлӑхсене ӗненес пулсан, урапаллӑ экскаватор 82 те 1 уя тухма хатӗр. Юлашки хут вӑл тӗрӗслев шӑп-тӑлап ҫулталӑк каялла тухнӑ. Анчах та чӑваш тытса курмасӑр ӗненмест. Сасси пур. Чӳречи тасалать, фара ҫунать, тормоз ӗҫлет. Моторне тӗрӗслемелли кӑна юлать. Ку ӗҫе ҫулленех ҫуракине тухас умӗн патшалӑх тимлевӗн ӗҫченӗсем кӳлӗнеҫҫӗ. Районсене тӗрӗслевпе тухакан ҫивӗч куҫлӑ тӳресене ӑстаран ӑста тракторист та улталама пултараймӗ. Сергей Петрович, огнетушителӗпе усӑ курмаллине каласа пар, мӗнле тӗрӗс усӑ курас пулать? Тупса ларатпӑр та. Ку вара халь симӗс зона ҫине Симӗс ҫине тӗрӗсех. Вара мӗн таппӑр силлес пӗт ӑна? Тӳрех тытас пек, пламя ҫине тӗллес пек. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫӗрле тӑратсан та куҫ хупса каласа пама пултаракан ӑста ӗҫченсене хӑватлӑрах утсем шанса параҫҫӗ. Пире паянхи кун интересовать тӑвать. Ҫак тӗтӗм тухни двигатель мӗнле ӗҫленине кӑтартать. Енчен те тӗтӗм тухни нумайрах пулсан тӗрлӗ причинӑсем пулма пултараҫҫӗ. Енчен те топливная аппаратура тӗрӗс ӗҫлемесен, форсунка лайӑх ӗҫлемесен те пулма пултарать. Хуҫалӑх ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, 15 миллион тенкӗ парса туяннӑ Джон Дир 8 ҫул иртнине кура мар, кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Ӗлӗкхисемпе танлаштарсан 3 хут хӑвӑртрах ҫӳрекен урхамах ҫӗр-аннене сарӑпласран урапине мӑшӑрлӑ тума шутланӑ. Пӗлтӗрхи ҫулта эпир горчицӑпа рапс акрӑмӑр. Вӑл питӗ лайӑх культура. Эпир ӑна Польшӑра, Германире сутрӑмӑр. Кӑҫалта эпир 1500 гектар лартатпӑр. Ӳркенмен ӑста пулнӑ. Киввине манмасӑр, ҫӗннинчен хӑрамасӑр ӗҫлесен пархатар пулатех. Пирӗн районӗпе пурӗ 11 хуҫалӑх, 28 фермер. Калас пулсан, палӑртатпӑр, 15 пин гектар ҫинче ӗҫ туса илме. Кунта каласа хӑварас пулать, 4800 кӗрхи культурӑсене акса хӑварнӑ. Халь пирӗн ҫурхи культурӑсене 10 пин гектар ҫинче акас пулать. Каларӑмӑр ӗнтӗ, хуҫалӑхсем техникӑсемпе хатӗр, вӑрлӑхсемпе хатӗр. Паянхи куна кӗтсе пурӑнатпӑр ҫанталӑк парасса. Тӗрӗсленӗ тепӗр хут. 22 хурҫӑ ут. Ӗҫе тухсан ҫуркунне, кӗме тивӗҫ кӗркунне, тултарсан кӗлетсене. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.